balade. Excusez-moi. Là dans le texte. Oui. Donc, la comédienne entre sur scène. La comédienne s'adressant au public. Voici une balade vieillie et lyrique, mais qui résonne encore aussi triste et pour toujours. Une balade chantée par une femme comme une salade, bien épicée, mais qui reste quand même très crue. De toute façon, vous allez écouter une balade prête à vous enchanter si vous avez pareille sensibilité. La comédienne commence à interpréter elle. Elle se promène la nuit dans la rue avec son petit esprit. Comme une dame au chien lâche son caniche, le laissant tantôt sautiller, tantôt courir. La danseuse mélancolique fait son apparition sur scène. La comédienne. Vous croisez sa silhouette sur les trottoirs, devant les vitrines d'un magasin bien éclairé, ou à la terrasse d'un café, ou d'une maison de thé. Et au coin de sa bouche, une esquisse de sourire qui tombe juste en face de vous. Un bref contact de son regard largement suffit à vous faire perdre l'âme. On dirait une femme mature, mais pas fatale. On dirait une femme perdue, mais sans rien de public. Une femme dont les hommes rêvent toujours. Pourtant, aucun ne mérite son amour. La danseuse mélancolique a disparu. La comédienne. Et tôt ou tard, qui sait, soudain, la voilà face à vous, dans un wagon du métro. Ses iris, si bleus et aussi clairs que le ciel, vous entendez des mouettes battre des ailes. Et elle, la tête à peine baissée, garde ses genoux serrés. La danseuse dynamique monte sur scène. La comédienne. De son parfum émane sa chaleur. Et tout près de vous, dans l'ascenseur, la porte à peine ouverte, elle est partie. Vous n'avez aspiré à plein poumon dans le corridor que l'odeur du poisson frit. La danseuse dynamique est sortie de scène. Elle. Femme douce, femme cruelle, femme sirène, femme démone, qui vous réclame la vie et qui circule entre vous et partout. Comédienne affiche un large sourire. Puis, danseuse mélancolique entre sur scène. Comédienne. Accrochez les clochettes, celles qui sonnent lorsque le vent passe, c'est elle. Les décrocher, celles qui refusent de sonner, c'est elle aussi. Une allure légère, une trace furtive que vous n'arriverez jamais à saisir. Juste au moment où vous croyez la voir, elle s'en va aussitôt. Et ce que vous pouviez remuer, c'est seulement l'amertume que vous avez eue. La danseuse mélancolique est sortie de scène. La comédienne. Son trajet virtuel, comme le vent, comme un chant. Son parcours a si bien marqué les pavés des rues et les cœurs parcourus. Ainsi esquissé, sa légèreté. Le musicien monte sur scène et joue de son instrument. Elle. Si je vous ai dit elle, ce n'est pas moi qui le disais. Si elle vous dit que je voulais vous dire, c'est forcément elle qui voulait vous dire. Et moi, plutôt au nom d'elle,
qui vous paraît. Est-ce clair? Allez-y, mais surtout plus de poésie. Ça m'ennuie. La danseuse dynamique entre sur scène, la croise. Elle. Pour une farce de femme, des vers lyriques conçus par vous, hommes. Quelle drôlerie. La comédienne. Oh là là, femme contre homme. Une dure bataille. Qui sera le vainqueur? Et qui sera conquis? La danseuse dynamique sort de scène. Le musicien baisse la tête, se plongeant dans sa musique. Elle. Que la raison soit à l'homme, afin qu'il obtienne un fondement à son être. Quant à la femme, tout est là, dans sa propre nature. Dieu a beau avoir créé ce monde, drôlement absurde, elle l'a déjà en elle. Et en guise de déesse, elle ne trouve que la tristesse. Ce monde déjà existait avant que Jésus-Christ soit né, avant que Marie soit vierge, elle commit bien son péché, avant qu'elle soit elle, sacrifiée ou condamnée, elle n'attendait que d'être confirmée. Avant que l'homme ait besoin d'une croyance, la femme avait déjà le don de ses sens. Pas la peine de fabriquer quoi que ce soit, justice, morale ou devoir, ainsi que des leçons quelconques, c'est elle qui donne la vie au monde. Le musicien cesse de jouer de son instrument. Il la regarde de loin. Elle, se traînant avec nonchalance. Elle aspire les mots l'un après l'autre, successivement dans sa matrice, puis fait sage, comme les enfants. Elle attend qu'il soit conçu de son sang. L'instrument à la main, le musicien la poursuit à distance. Elle. Elle s'est perdue, ainsi, à minuit. Le musicien siffle. La comédienne. Un homme, derrière elle, la prenant pour une pute. Qu'importe, elle s'en fiche. Le musicien la dépasse en la scrutant. La comédienne. En ce moment, sa seule envie est de marcher. Marcher sans arrêt, pour dissiper son angoisse, pour se dégager de toute pensée. Le musicien est sorti de scène. Elle, s'amusant de ses pas d'une manière bizarre. Je marche, tu marches, elle marche. Nous marcherons, et vous marcherez? Tandis que tout cela, en fait, ne marche pas. Train, grain, brin. Les mots sont tout autant fidèles à leur maître qu'à leur maîtresse. Mais, maîtresse de qui? Quelle connerie! Je marche nulle part. Pour recommencer, je. Qui donc suis-je? Drôle de question. Néanmoins, les sages de notre temps se creusent la tête, tout en écarquillant leurs yeux anxieux. Elle sort de scène. Un chapeau sur la tête, le musicien entre sur scène. Il se met à jouer une musique de désolation.